Gagah untuak ko, karajo sorang. Bujang lai ado, ka mano-mano. Ya, penting aja. Hah? Kamano lai Wandi tu? Makannyo banyak. Hah? Pak! Ayo minum. Iyolah. Ni, kalam polak tu mah gue. Wah, tangan aja siko. Ah. Iko minum apak tu ah. Utak ah. Pak. Ya, oi, ya, ya. Eh, siko, Pak. Mangapo, Pak? Kamano? Lah, ado pempek kawan. Malalai yo, cari-cari. Mangapo dek Pak ni? Engkau lah litak dek kojo ko lampau lah. Apo jan lah Pak tanam? Iyo, tobik pangana apo dah? Den tanam jak ni. Iyo, kok kami lah ado tu, ha. Tam pisang banyak tu. Hah? Cuma malalai yo. Den ko lah gaek. Ha, dak pacari nak. Tobik pangana. Ni mangecek tu. Amak mano deh? Amak tu tantu ajo dek den. Oh, songak lah Pak jamak dia. Tah, nak pada ni boner. Apak itu salah jan diam boner, amak tu leh. Ya, joleh amak mode tu Pak lawan juo. Itu nan ka den tanyo, Kang. Bia lah polak lai. Den coliak umua lah cukuik asuih. Lah 29 umua. Adak ado nak takono nak babini dak. Itu nyo nah, den sabagai apak ko ekok den ko ayo lah gaek. Itu nan ka den tanyo Kang nyo tu. Babini yo, Pak? Itu iyo. Babini. Eh, kok babini tu lai, siapo lo nan ndak taragak babini, Pak? Mantah kok. Yalah dicoliak, urang banyak nan katuju eh. Mantu baitu, di awak katuju, di urang ndak katuju. Ha. Tibo di urang katuju, di awak ndak katuju. Ha. Tasantuang balalu, kanai santuang balalu den. Lah joleh kalau santuang balalu kalau mantu namo. Ang bantuak apo urang nan katuju dang? Nu kok dapek ndak dapek deh. Urang deh, dak polu rancak deh. Eh, bialah buruak asal rancak kecek urang. Bialah bansek asal kayo. Ha, itu dek den nan katuju urang eh. Bapo nan rancak, bapo nan kayo tu dek Pak kini deh. Nah, itu antu dek den apo ang turun. Bialah buruak oman tu, asa ati elok. Bialah bansek, jo roto asal kayo keimanan kan itu dak ang jadi. Ah, ya. Lai ado kini nah anak kawan Pak kini. Ah, bapo kok den apo nan waang jo inyo? Ini ni. Bacoliak urang amai dulunyo. Lai kok ka mungkin ni. Lai dak rancak-rancak di lua ajo, boko rancak nan kecek urang boko dah, dak rancak dek den. Den lah mangecek jo apak e dulu. Jo apak nan batino tu. Ha. Yo keceknyo yo dak lo baapo doh. Yo anak yo lah baumua lo. Tapi yo memang gak koreng eneknyo anak ai. Tu nan kang didik suok. Kuenyo ni. Bini ko nah awak kapalo e, ha, awak nan ka maatur inyo. Dak inyo nan ka maatur awak deh. Tu sasuai dek namo dek Pak den kinyo. Eh. Inyo ka den itu. Inyo lai asuenyo nah. Ha, tu dek den patomun waang jo inyo dulu. Namonyo Risa. Risa. Risa namonyo. Aso saparnah obek den namonyo tu Risa. Tantu yo dang nyo tu. Eh, dak Risa nan anak apak apo tu ah? Nan mano? Ah, dulu nan agak-agak eleh tu, nek ah, dak itu nampak dok adong ado. Eh, dak itu deh. Kok itu biarlah dak, Pak, dak biar den sorang den. Eh, Risa itu deh. Itu dak lah itu dah tu. Den malarang nah. Tu. Itunyo dek, kok iyo den tu den tuik apak e boko. Ah, bapo dek e. Nyo kami memang lah baundiang nyo dulu. Alah. Itu den telepon nyo, cuk. Iyo, kalau iyo, sosok apo namonyo lai? Ah, dak nampak yang itu, ha. Kacamato apak mano? Itu tinggal. Telepon cak lu. Kacamato nyo tinggal-tinggal nyo. Disolek kok di baju tu, ha. Kok nangkek ko. Nyo karang nyo tuiak ko mah. Payah. Lagai ko. Eh, dak ka, anak kawan apak nan bawaliak cak apak deh. Yo itu, acu boko den napong kang bo. Kok di awang-awang. Halo. Ah, di mano kini, Datuak? Di rumah. Di rumah, ah, ko, den ka pai ka kin den mah, bilo nan lai ka pek mananti dek eh. Ko masalah anak kito mah, ha. Ah, ko dah. Ah, iyolah, boko den tuik ka kin deh. Den ko kojo ko buah. Ah, iyo siang jo lah nan gak apo, apo kito. Ah, iyolah. Ah, assalamualaikum tu. Nah, lam ajo ni. Begini. Apo tu ni? Eh. Apo li lomak bini, Pak? Hah? Bacubo lah nak tantu lomak adak nyo nah. Itu dek nan pabinian nang. Ado sabuik lah apo kang nyo nah. Ado urang nyabuik tu dak buliah bini cubo-cubo cek urang. Iyo, kok babini ang. Lomak dok omak tu diang nah. Kok babini tu yo tangguang jawab awak tu ah. Yo kok apo pitua yang dek nah, li tontu nan babini dang. Dak babini ko babini deh. Lah boban ni namonyo nak boban awak. Tangguang jawab awak, kok balanjo yo kan kapokan. Alah siap ang. Malala ka malala yo dak samo di bujangan suok deh. Ko pai kan pai ginyak. Boh, pokan ndak bagi pitih. Nah, ka koneh tangan dek bini ang suok nah. Yo, bel ang. Iyo, iyolah. Itu ah. Bini. Bini dak. Bini dak. Bini dak. Eh, pencet lu nah. Pencet lu. Babini, badak, babini dak. Babini dak, babini dak. Babini. Ayolah, babini lah. Kalau cubo-cubo, cubo lo lu, babini lu. Ado lo bini cubo-cubo. Eh, siapa lu yang salah?